Ekegori gia Gen Z n'omubaronde omonene bw'abamenyi b'ekaunti ya Kisii nigo ritko ria rero besokia korobekana ase ritko ria sabasaba na kumumochia gose komorage ebiara morai bwense ya Kenya ase ogokinyia rigori ry'obogima. Daniel Ontiri niga gotumanya ase enchera engekerano. Asokorobekana gwechitarikisa nebere chomotinyo gotana kabere kumanyikanete buna sabasaba ime yomoche bosongo ase kaunti ya Kisii okorobekana uko ni gwakoreka ase chinguru chigoro korenganirwa na matuka magega mapema Jumatatu umubaro w'abantu nigororekana gokea ase omoche bosongo obonchoreria bwatenena nebyosike binge nemebogani boigo nigo byasiekire rituko rigima gati yechipara nigo boigo chiasiekire n'amagena boigo ebinto byasambwarro ekiokirira obosombi boigo gotenena segeka chingaki chokorobekana uko abasa baiga nigo baboria omorai bwense Dr. William Ruto gwetigia emeremo ne serikali yae kubwatekana no gukonga kw'erigori ry'obogima okobora kw'amabaga y'echigasi ase abasae boigo bunachire chinyinge tichiraikiranigwa na mono chiri abaraya abo babarierete chingaki baringe korigia gosoa bisi gotebe serikali tuigwe ndu bijane binge ntobwatigasi yego tagarra yeboria masoni ndase drawing board yeboria naki ingi yakogera ebichane bo 5 million bikwandamana across the country ineri egasietaire banyendirie korigi ebeke mikakati ebeke strategies kisainenga barigie babekera ebichana binyore egasi ntundo kwandamana asense mwende abasa baiga bekegori ya Gen Z nigo bemurunganiria okorutwa gwechinsara n'abantu batamanyikaniti chingaki chokorobekana uko bekyukirira omubaro otaramanyikana gotigerwa chingoma chingaki checho boigo abanyimbo nigo babetiligwa gotumeka amarioki yokurusia marigi amaiso eriko baseberekania abasabo na magae bachaka emeremo yokoigora chipara asense miga nigo yaba omochieso wekemoni nembeba egati yechinse micho ibere asegeka n'abamenya baiga batigara no gosemeria bononsi na chigonchuriria nkurubuterega seni kyagatembe kuriga se kaunti ya Kisii literane ngoro kwa Daniel Ontiri.